Assalamu alaikum wa rahmatullah. M baadiŋolu, m be ali kontoŋ na doroŋ, komi n ka a fo ali ɲaameŋ doroŋ. Bii teŋ mu n kafuɲoomaa baa soto, i ka a fo meŋ Doski Jadema. Yoo, n ka ɲiŋ kafuɲoomaa loŋ Gambia le mu. Doski, bii m be a ɲiniŋ ka a la kumoo dantaŋ na about a la journey siloo ɲaa la. A ye siloo ɲaa, a ye meŋ soto, aniŋ Gambian diŋolu, aniŋ kuu doolu ka ke a fee, a ye meŋ je a ɲaa la. Gambian dammaalu ka meŋ ke ɲoo la. So, bii teŋ m be a ɲiniŋ ka a la question dammaa la, n be a faŋ introduce la moolu ye janniŋ m be programoo start la wo. Assalamu alaikum, too diimaa, niŋ i bota muŋ too le? Nte, n too diimaa Sirif Jadama, bari moo bee ye n loŋ Doski la, Doski Jadama. So, n na journey, long story le nak, koleyaata, a over koleyaata faŋ. Komi bii, m be Ala tentu kaŋ daal, alhamdulillah. Yoo, Doski, i ye siloo, komi i ye a fo ɲaameŋ, ko a koleyaata, moolu lafita a loŋ na meŋ koleyaa siifaa keta jee. M be a jiibee la, m be i ɲininkaa la, i ye muŋ na koleyaa kuu soto ɲaameŋ ye a loŋ ko moolu lafita ka a loŋ, nuŋ fanaŋ i lafita ka a siyaa moolu ye bii, ko n ye a jiibee a siyaata moolu ye bii, kummaata le. Kummaa meŋ be jee wo loŋ ko moolu ye a loŋ ko siloo meŋ be jee, koleyaa meŋ be jee, aniŋ Gambiyanolu ka meŋ ke ɲoo la ɲiŋ siloo kaŋ. Aniŋ nuŋ fanaŋ i ye meŋ soto bii Gambiyanolu ye, i be nafaa la meŋ na. So, i ye meŋ fo wo le mu komiŋ ko siloo ɲiŋ Gambiyanolu dammaa ka meŋ ke ɲoo ye, i lafita komiŋ i ye a bee feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a kummaata moolu se a moyi, i lafita i ye a bee explain moolu ye bii wo. Komi n na siloo ɲiŋ a taata naata Gambia fo Saba, a tariyaata, n maŋ koleyaa kuu je woto. Ka bo Saba ka duŋ Tripoli, wo naata ke problemoo ti. Because n taata fo Saba, Tripoli niŋ Saba teema. Saatendiŋ doo bi jee i ka a fo daameŋ Ben Walid. Ben Walid, n na kuu jamaa experience jee, kuu koleyaariŋo miŋ ye a loŋ a keta n faŋo la, aniŋ n baadiŋ misilimoolu, komi n niŋ minnu be siloo kaŋ ɲoo la daal. Bari misilima ɲaadii le, Gambiyanolu dammaa le fo saatee jamaa le? Ntolu Gambiyanolu dammaa, n taata le fo 200 plus. 200? Yeah, so niŋ i naata Nigerianolu, wo siyaata le, itolu le ye moolu dominate nak. So, waaye nationality miŋ bi jee, Gambia bi jee le, Guinea bi jee, aniŋ Ivory Coast. Waaye Nigerianolu, itolu le ye moolu dominate nak. Waaye Gambianolu, n taata le 200 plus. Ok. Saayiŋ moolu muta Ben Walid saatendiŋ doo to. Sulaa ɲiŋ ate too mu Abdou Karim le ti, bari a niŋ Gambianoo miŋ be dookuwo la, wo le mu Sankun ti. Sankun. N ko ɲiŋ Sankun, n ka a too muŋ ne, moolu ko, moo le mu miŋ ye a loŋ ko a ye Gambianolu batandi baake Libya bankoo kaŋ ne. Moolu be a fo kaŋ ko Sankun moo le mu miŋ ye a loŋ ko Gambianolu a ka i jolindi ko. Bari, janniŋ m be wo start la, Sankun, i faŋo Sankun, i si a fo Sankun faŋo meŋ ti, aniŋ a ka meŋ ke. Sankun, a bota Gambia le, Kanifing East boy le mu, Kanifing. So ate a la dookuwo mu miŋ ti Ben Walid jee, wo le niŋ sulaa ye moolu muta, so ate ka account number dii i la, so i ka kodoo joo Gambia. So niŋ kodoo naata futa sulaa ma, i ye naa i bula. Wa a ka miŋ ɲininkaa, komi Sankun nte ka a jiibee le daal, n maŋ a loŋ muŋ moo siifaa le mu daal, bari i ka a miira moo le miŋ ye a loŋ a maŋ bo Gambia faŋo. A maŋ bo Gambia. Because Gambia, niŋ i ye i miira Gambia la koleyaa, komi kodi kuwolu niŋ other stuff, a maŋ sooneyaa jee ɲaameŋ. Ite ka i ɲoŋ Gambianoo muta, i ka wo ɲininkaa dalasoo la, wuli 90, 90,000 dollars. 90,000 dollars. Wallahi, 90,000 dollars. Duŋ hani a maŋ ke dalasoo la, hani 89,000 dollars le bondi, i nene te i release la. I nene te i bula la. 90,000 dollars, i be wo le joo la, i ye naa i bula. So, janniŋ 90,000 joo, joo la. So, a ka muŋ ne ke ali la foloo, janniŋ wo joo la? I ka ali maltreat le baŋ, i ka ali buutee le baŋ, ka ali naa le moolu diyaamu baŋ, fo duŋ, komi i ka a fo, i ka ali bula seloo kono, ali tara siiriŋ jee, i ka ali kodoo joo? Ɲiŋ janniŋ i ka moolu ɲininkaa kodoo la foloo, i ye moolu muta jee le, m bi jee like kari 2. No call, no nothing. So, niŋ i ye a ɲininkaa Sankun muŋ ne ye ntolu muta jaŋ, a ka a fo i ye no, atolu maŋ problème ke. Ali maŋ problème ke Tripoli niŋ jana, Ben Walid niŋ Tripoli teema, siloo le maŋ tara seneyaariŋ. So, saayiŋ saayiŋ teŋ combat buka taa, niŋ combat bi taa rek, i be ali muta la le, nduŋ nte maŋ lafi i ye ali muta. So, ali moolu soto time dandaŋ na. So, i ye moolu neenee jee wo le ɲaama fo kari 2. I ye a loŋ fo kari 2 bee kono, ate be miŋ ɲiniŋ kaŋ, a be solutionoo le ɲiniŋ kaŋ, kodoo be joo la ɲaadii le Gambia, puru a ye futa naa ate ma Libya. Yeah, so ntolu be siiriŋ ne, like, 2 months, duŋ kiliŋ ne rek, saafoo maafoo rek, a la sulaa naata. Awa, ko moolu ko ali naa naŋ. Ali la siyo be jaŋ, ali la kokseeroolu, ali bota minnu buloo kono Saba, nte niŋ wolu le ye problemoo soto. Saayiŋ nte moolu muta, waaye Ala fele ye a sonandi, maŋ nte wo la moolu muta. Problème ti jee de, comme nte moo faa la, nte feŋ ke la de. Waaye ali ɲanta ka kodoo ɲiŋ ne joo, moolu muta de. Waaye n naata wolu le muta. So saama somandaa, Sankun bi naa le, a ye a fo ali ye ali ɲanta jelu le joo la. Joo la. So moo bee dewunta, moolu ko, ntolu la siyo be jaŋ. Yaara faŋ comme kodi kuwo lem. Niŋ i ye a tara i ye a fo moolu ye nuŋ biriŋ juuna faŋo, i ye i la moolu call, i ye solutionoo jiibee. Yeah. Moolu ko saayiŋ, alhamdulillah, baawo moolu miira jaŋ n be bataa kaŋ jaŋ, domoroo buka soto, niŋ i ye kuu ke i be i lipa la, i be doolu buŋ na kidoo la, i be doolu faa la. So, saayiŋ solutionoo sotota le. Saayiŋ waaye moo bee be curiosity price ɲiŋ mu jelu le ti. Jelu le. So, Ala naata a ke fanoo keta. Saamoo somandaa, sankuŋ naata fintinda moolu kaŋ. Ok. Komi n ye kumoo expliquer ɲaameŋ, moolu ye a lamoyi, moolu ye a loŋ komi ko, sankuŋ meŋ fanaŋ Gambiyanoo le mu, Gambiya diŋo le mu, anduŋ a kuluuta, a wuluuta Gambiya le, anduŋ a bota Kanifing ne. Anduŋ i ka meŋ fo wo le mu sankuŋ ɲoolu ka moolu, sankuŋ jaani le mu, moo le meŋ ye a loŋ ko a ka Gambiyanoolu waafi le kodoolu la, anduŋ fanaŋ a ka i ɲininkaa kodoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko sanji 10, i si kodoo ɲini pour i te a soto la. So, i ye a loŋ wo sondoo sotoo Gambiya, wo maŋ ke luŋ kiliŋ kodi soto ɲiŋ soto. So, komi i ka meŋ, ite ye meŋ loŋ sankuŋ na kuwo to, ite ye a miira komi sankuŋ, fo a ye balifaa soto Gambiyanoolu ye wo to le baŋ, ite la miiroo to, wo sankuŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ, sankuŋ, ite ye a jiibee ka a bata Gambiyanoolu te wo. Sankuŋ, a maŋ balafaa hadamadiŋo le, n maŋ a fo Gambiyanoo. Sankuŋ kay, a maŋ a jiibee ko ite mu Gambiyanoo fo i mu muŋ ne le ti. Then the saddest part keta miŋ ti, a la own classmate was a victim. Wo be moolu fee je la, a too mu a faŋo la classmate. Wo a ka example o set wo le faŋo la. So a ka wo lipa lipa ɲaa jawoo la, ka telefonoo dii a la, ka a fo i la moolu kili. Niŋ i maŋ kodoo naa fee janniŋ luŋ kaari n be i faa la le. Wo over threaten faŋo. Fo i ye moo faa fee jee maa faŋo la le baŋ, sankuŋ niŋ a la moolu? Sankuŋ niŋ a la sulaa kay, janniŋ i ka moolu ɲininkaa kodoo la faŋo, faaroo keta jee le. Subhanallah. Wo to kay, i ka sii le, i ye moo je, i ye a buŋ kidoo la, a ye suma. Wala i ye moo buŋ a siŋo to, i te keyaariŋ soto la, niŋ a miira, i ye a bula motoo kono, i ye taa, i ye a fayi desertoo kono. Wo to kay, boy, n na kuwo siifaa bee la jee to. Wo n na Ala tentu baake le. Wo to niŋ i fintita jee kayiroo la kay, i maŋ faa, i ɲanta Ala over tentu la le. So, kabiriŋ sankuŋ ite la moolu call, komi ko 90,000 o joo, ite la moolu, kabiriŋ 90,000 o fo ite ye foloo foloo, wo keta ɲaadii le ite niŋ moolu teema? Nte, the first day, sankuŋ ye a dayele, a ko moolu ye ali ɲanta ka wuli 90 le joo. N na boolu miŋ be siiriŋ, n ye a fo i ye le ko, nte wo be a faa la jaŋ ne, because wo kodoo ɲiŋ, nte moo tu n na moolu bulu. Wo sotoo ɲaa ye nte miira baake le. N be jee le after 1 week, 2 weeks. I la moolu. Somandaa juunoo ate sankuŋ na faŋo naata. Because ate ye nte loŋ nuŋ doskil la. A ko jumaa le Sheriff Jadama ti, after n wulita loota. A ko n ɲe i la moolu ye a joo le. I was very surprised. No, nte nene maŋ expect nak. Jaŋ hani ite maŋ a loŋ wo joota ɲaameŋ. Yeah. I ye a loŋ komi moolu ka a fo ɲaameŋ, ɲiŋ suloo, doolu ka a maa. I kana a fo suloo kaŋ. You understand? I la moolu, i ka i la kododaalu waafi le. Pour Ala si dimaa i la moolu ye duŋ. I ye a loŋ moo te diŋ je la, a be seeloo kono, a be moolu bulu, a be a faa kuu to kuu doo, i maŋ wuli. Hani i faamaa, i be a je la komi kododaa kende be a bala, a be a la kododaa waafi la, bari a be ite bondi la wo kono. So, kabiriŋ ite la moo ye, ite ye a moyi komi sankuŋ ko ite ye ko, i ye wo kodoo joo le. Ite ka, wo luŋo, ite muŋ ne miira, muŋ ne naata i hakiloo kono, komi ite la wo moo dii be wo kodoo siifaa bala muntoo le? Nte faŋo maŋ understand noo, at that spot faŋo, n ye i call le, n ye i ɲininkaa, ali ye a soto ɲaadii le. I ko n ɲe wo maŋ kummaa, ite ye finti jee rek, i ye futa Tripoli, wo le kummaata right now. Duŋ hani m be bii miŋ tiloo miŋ kono teŋ. Hani bii, hani sooma, niŋ n ŋa i ɲininkaa, ali ye kodoo ɲiŋ soto ɲaadii le, i ka a fo n ɲe wo maŋ important, wo tambita le. Hani bii, hani sooma, a kuwo ɲiŋ ka n miira le, n ka sii le, n be over curiosity ne, n maŋ a loŋ i ye a soto ɲaamiŋ. I maŋ a loŋ i ye a soto ɲaamiŋ de. No, n maŋ a loŋ. So, ite kabiriŋ i ye wo joo, wo niŋ sankuŋ keta ɲaadii? Because nte n ŋa wo joo le, after 2 weeks, every day, n na moolu ka a call, a samba Tripoli, moo le be a batu kaŋ jee, a niŋ wo le ɲanta ka continue ɲoo la. A ka a fo le, bii leŋ saama leŋ, taximaanoo fintita, bii leŋ saama leŋ. Saayiŋ n be jee after 2 weeks, wo time lem, i naata a la musoo muta Gambia. A niŋ a la baamaa. So after n na moolu, comme n na sister le ye a la fenkoo track, comme a la musoo. Saayiŋ a niŋ sankuŋ ka communication ke. Wo ye a tara NIA ka wo moyi le, because a la musoo be nuŋ under custody le 1 week, ate maŋ wo loŋ. So ate niŋ wo be communication o miŋ bee la, polisoolu be wo bee taa kaŋ ne. Yeah. So wo dee le luŋ naata sii i ye call ke jee, polisoolu ye a ɲitandi a la ko Gambian boy be jee, Sheriff Jadama. A la moolu ye a la wuli 90 joo le, waaye i maŋ soŋ ka a release hani saayiŋ. So ate naata a fo polisoolu ye ko, ali Sheriff Jadama ɲininkaa, nte ye a bula le fo m maŋ a bula. I ko a ye ko, m maŋ a fo i maŋ a bula de. Comme i buka a lipa de, n sonta le i buka a lipa saayiŋ teŋ de. Waaye moolu lafita le i ye a samba Tripoli. So ate ko polisoolu ye ko, nte too le be tiɲaa kaŋ rek, waaye Ala ye a loŋ ne nte m buka kidnapping ke. Sulaa le ka moolu muta, nte ka local transfer dammaa le ke. So a naata a la telefonoo taa wo le ɲaama, a lipa buŋo bala. A be teyi. A la sulaa call, a ko a ye ko n na AK naa fee naŋ. Because bii, nte be example o set la jaŋ ne. M be Gambianoo buŋ na jaŋ ne fo a ye sumaayaa. After a naata a ɲaatiliŋ nte la, a ko nte ye ko, ite le taata a fo i la moolu ye i maŋ ite bula. A ko niŋ i ye a tara nte ye ite muta le, Bii ite be tooɲaa fo la le. A ko n ɲe bii ite, comme duniyaa ite be wo moyi la moolu le la, bii m be i faa la le. A la sulaalu koolu, sulaa jamaalu, i naata n fee jee, wo luŋ koleyaata. I muŋ ne ke la, muŋ ne ye a koleyaa fanaŋ? Because wo luŋo de, niŋ n ko nte be saama jele ɲaa la le, m be a fo la hani. Hani. Because i ye liparoo miŋ dammaa ke n na, after that liparoo faŋ, niŋ n ko n ɲe after 3 days, ite be baluu la le faŋ, no, nte neta laa la. Neta, because i ye a dati miŋ na foloo, i ye n londi le foloo. I taata i comme 200 meters away from me. I ka AK taa, i ka n sumaŋ. Niŋ i ye kidoo fayi pam, kesoo ka bula n sinfata fuloolu teema, a ka tambi, yaa, m be luuriŋ ka tara jara jara kaŋ, m be wuuri kaŋ, wo luŋ koleyaata. N ka a fo, oh, n na sister ye a miira comme, n ka a fo public o moo bee ka a moyi fo, aniŋ minnu bee bi jee, ka a fo ko, n na sister ye a miira, n naata ɲiŋ na moolu muta le, kuwolu be sooneyaa la ka nte bula. Wo taayimoo la kuwolu faŋo ka naa koleyandi. Subhanallah. Wo luŋ koleyaata. Ka kidoo taa ka a sumaŋ, ka i batandi doroŋ. Yeah, over 45 minutes i be n threaten kaŋ. So, because nte before incident ɲiŋ, moolu ka kundiŋ ke le ka i buŋ kidoo la. I be doolu buŋ na i siŋo to, i be doolu buŋ na i bulu faa la. So, kabiriŋ nte wo problème naata ke, nte kumata le ko, minnu ka kundiŋ ke, ka wolu buŋ, doolu ka faa, so ko nte miŋ ye a loŋ saayiŋ, comme, i ye kuwolu samba nte la, ko nte la moolu le ye a la moolu muta. Ko bii nte taata saama jee le. After n starta ka pisaali faŋo, ka wuuri faŋo. After ka a ɲitandi yoo, n na sister ye wrong idea le ke teŋ niŋ teŋ. A ɲanta ka a negotiate la nuŋ rek. Aniŋ i ye a domaŋ domaŋ fo i ye n bula. Waaye comme Ala taa kuwo la, wo samboo jee, wo le fanaŋ naata sooneyandi, nte la fintoo sooneyandi jee. Because niŋ wo nteŋ duŋ puru Sanku ye nte bula, a be koleyaa la le. Waaye kabiriŋ after that incident, a ye n lipa, i ye n siti le. So kabiriŋ i ye n siti, i ye n over lipa, i ye a datindi dokoolu le la, waaye dimiŋo a ka n lipa, a be over kamfaa kaŋ. So, a ka jutu dokoo la. So, a taata fo a ye newoolu sika naŋ boy, ka n over lipa, ka n lipa. Newoolu? Newo, billahi wallahi. Boy, Sidi, wo de n na bala dimi siifaa experience in life, nte maŋ, comme nte maŋ siifaa, n na hadamadiŋo jiibee, m maŋ a fo comme fiimoo de. Comme n na hadamadiŋo, n na tara siiriŋ n na moo jiibee, hadamadiŋo i ka a lipa wo ɲaama. No, nte maŋ experience in life. Boy, i ye over lipa le, boy, m baloo, yeloo, boy. Ka n siŋolu muta comme ka n firifiri, n kuŋo ka fadi buŋolu la, boy. Ne kuŋo la ye maakoori jiibee. A bee soto noo, a bee sotota wo le to. So, ka over lipa faŋo, after m bi jee, i naata juloo ɲiŋ i ye a selendi le comme duumaniŋ, comme fo siiliŋo ka taa daamiŋ maa faŋ. I ye juloo ɲiŋ kuntu. Saayiŋ nte lipata la ɲaa, comme nte bamsa le, saayiŋ m meeta sumaariŋ over 10 minutes. So after that incident, nte maŋ feŋ kalamuta nak. Waaye kabiriŋ n naata wuli, comme n na boolu wolu ye a ɲitandi nte la ko, comme ite prisoner bee ye a miira ite faata le. Because kabiriŋ ite lipata duuma rek, saayiŋ ite sumaata le, over 10 minutes ite maŋ bambaŋ. So m bi jee suutoo, i naata m bondi jee, n samba dulaa doo to. Waaye niŋ i ye n landi daa wo daa, after 10 minutes, i ka n sawundi le, because ponsoo bee ka ke yeloo ti. Yele jamaa le fintita m boloo kono. Saayiŋ a saamoo somandaata, Sankuŋ faŋo naata aniŋ a la naaroolu. I ye booroo doo dii n na, i ye n na yeloo fita. After i ye kireedikoo dii n na, i ko n ɲe i la moolu call. Niŋ i ye call, i ko i ye ko ali Sankuŋ Baamaa bula. Niŋ i ye Sankuŋ Baamaa bula rek, saama rek n ka ite samba Tripoli le. Ok, problème ti jee. Saayiŋ n naata n na sister call. N ŋa a ɲitandi a la ko Sankuŋ ko niŋ ali maŋ Baamaa bula, a te nte release la. So n na sister ate insista daamiŋ, wo le mu fenkoo ti. Niŋ nte maŋ futa Tripoli, i te Baamaa bula la. So n na sister ŋa a negotiate le fo m bataata. N na sister maŋ soŋ. Bi jee hani wo naaroolu ka naa i ka n threaten. Niŋ i maŋ Baamaa bula, ite te saama jele ɲaa la, bii suutoo m be i faa la le. Boy, n ka tara siiriŋ m be kumboo la the whole day, n ka tara dewundiŋ. Waaye n na sister la insistoo ɲiŋ, wo le naata ke n na kayiroo ti. Because a taata fo stage Sankuŋ, a faŋo naata sii a dewunta. A ko naaroolu ye ko ɲiŋ, niŋ ali maŋ n futandi Tripoli, i te m Baamaa bula la. Warata moo 13 bi jee, 13 people. Miŋ na Gambianoo taata le fo 11 people. Aniŋ Ivorian kiliŋ. Aniŋ Guinea Bissau haa kiliŋ. Warata wolu ye a joo le already. Wolu le faŋo ye a joo nte ɲaa, waaye i ye moolu bula. Saayiŋ a naata a fo Sulaa ye ko ɲiŋ moo 13-olu, saama bula n na wolu samba Tripoli rek. Maybe niŋ wolu futata Tripoli, i be m Baamaa release la le. Saayiŋ m bi jee, wo dee le naata taxi provide. Waaye polisoolu fanaŋ at that spot, i ye a loŋ i ye miŋ ke. I ko a la ko ntolu n na coxerol soto jaŋ Tripoli. Niŋ i futata wo to, niŋ wolu ye a confirm ko i futata Tripoli, wo taayimoo le m be Baamaa release la. Niŋ wolu maŋ confirmation siifaa soto, n te Baamaa release. A ko, ok, wo le agreement o. Saayiŋ after i naata nte samba daamiŋ Tripoli. After n na sister niŋ wo coxeroo diyaamuta fo i ye a confirm. So, deesoolu kono le i naata Baamaa bail daal. Waaye after nte la boo jee, nte be Zabrata le, like, 2 to 3 months, n na boo doolu naata finti. Waaye comme wo le koleyaa kuwo miŋ nte maŋ experience soto. Niŋ wolu ye taa explain, nte ka n dee le. Sankuŋ moo le miŋ ye a loŋ comme a maŋ hard soto naŋ. So ite miira loŋ, ite la faamuloo foloo Gambiyanoolu le comme sankuŋ na kuwo la aniŋ Gambiyanoolu miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ dookuwo siifaa ke Libya kono. I ye a loŋ niŋ i ko Libya, i ko coxeeroo, i ye a loŋ coxeeroo maŋ kiliŋ, moolu te a fo coxeeroo bee kiliŋ. Bari doolu be jee i maŋ tara coxeereyaa la, i be dookuwo la, dookuu miŋ ye a loŋ ko dookuu jawubaa, ka moolu waafi le mu, ka kodoo ɲininka le moolu bulu, ka moolu faa le mu, i niŋ Libiyanoolu la dookuwo ke. So ite miŋ na soto, i ye meŋ fo la Gambiyanoolu ye, ba pare ite, i ye a miira ko ite, i la sister, a ye idea meŋ ke teŋ komiŋ, ka a fo ko ɲiŋ miŋ ye a samba Libya, ate be a maabula la. I ye a miira wo maŋ ke idea kendoo ti baŋ? At the first place, nte ye a miira idea wrong-ndiŋo le ti naŋ. Waaye after le nte naata a je ko, wo idea ɲiŋ wo be correct le. Because moolu bi jee le, minnu ye a loŋ i ye a joo before nte. Every day i ka a fo le bii i bi taa le, saama i bi taa le. Every day the same thing. I nene buka taa. Duŋ kabiriŋ wo keta le moolu naata taa. Duŋ after that incident, moolu bi jee le i ye a joo, i ye i la 90,000 o joo. I maŋ taa. I be sorondiŋ jee like 4 months, 5 months. My own friends. Subhanallah. Yeah, after paying your 90,000, after saayiŋ i ka naa struggle le faŋ saayiŋ. A taata le fo stage faŋ, itelu faŋo buka taxi provide i ye. I ka a fo itelu ɲanta ka taxi joo i faŋ ye ka bo Benwali, ka taa Tripoli kono. Yeah. Plus ɲiŋ Libya, a foo le maŋ diyaa, m bee mu Gambiyanoolu le, a foo le maŋ diyaa. Waaye Gambian, comme Gambian coxeeroolu, itelu le ye n siloo ka naa koleyandi moolu kamma. Itelu le ye a tiɲaa. Itelu le ye a over tiɲaa faŋo, i ye a over tiɲaa. Because i la dookuwo niŋ i ye a ke a ɲaama, a be koleyaa la le puru i ye i la kombaa muta siloo kamma. I ɲanta sulaajoo la, like ite, ite ka moo kaniŋ, comme, ka bo Saba fo Tripoli, ite ka moo charge 20,000 dalasi. Saayiŋ ite wo kodoo bee receive de. Ite ɲanta ka driver joo kodoo miŋ na, kodi complete duŋ faŋ, i buka soŋ ka a joo kodoo. Saayiŋ driver ye i samba fo a futata Benwali wolu siifaa, i maŋ kodoo ɲiŋ complete. A be i waafi la wo le to. Because a be risk la taa kaŋ, siloo ɲiŋ is illegal. A be risk la taa kaŋ, niŋ polisoolu ye a muta, driver ɲiŋ faŋo be problem o soto la. Doolu ka kamfaa le fanaŋ ko fo i ka a fo i be i faa la faŋ comme. So ite wolu ka tara wo smuggle kaŋ, i be wo risk siifaa taa kaŋ, i te moo la kodoo dii a la. Saayiŋ moo waafoo a ka saabu wo le la. A ka saabu wo le la. So ɲiŋ Gambian coxeeroolu, itelu le ye siloo over koleyandi. Niŋ ite be moo charge la 30,000 dalasi, a amount of 30,000 dalasi, wo 30,000 dalasoo, i be sulaajoo la miŋ na, niŋ i ye wo faliŋ dinaaroo la, dalasoo, comme i ye a convert into dinaaroo, maybe wo si a joo noo moo luulu ye le. So ite ye Gambia la koleyaa loŋ de. Paasoo ɲanta ka joo miŋ na faŋ, i ka kodoo taa, i ka a over double faŋo, i ka a over koleyandi moolu. Comme minnu ye a loŋ ite maŋ a loŋ miŋ be Gambia. So itelu le mu moolu ti minnu ye a loŋ comme ɲiŋ dookuwo itelu le ye a koleyandi. Itelu le ye siloo bee tiɲaa. Because n na coxeeroo, n na different different fenkoolu je le, nationalities je le, i ka dookuwo ke ɲaamiŋ. I ka comme Mali la ɲiŋ ti, Ivorianoolu, wolu la coxeeroo, wolu, puru i ye a je i ye i la kombaa muta, m maŋ a fo i buka i la kombaa muta de. Waaye a maŋ feeyaa daal. So ite ye a miira kabiriŋ ite ɲiŋ kuwo miŋ bee keta ite la, alhamdulillahi. I ye bataa miŋ fenke, i ye a miira ko i be faa la faŋ. Yeah, i naata fo Ala ye a ke i bota ɲiŋ dulaa to, bataa bee kosi. I futata jaŋ. Ite miŋ naata i la mind kono, because i ye a loŋ hadamadiŋo, i ye wo bataa miŋ bee face, i naata fo i futata ɲiŋ bankoo kaŋ, i futata fo i futata Italy bankoo kaŋ. Ite miŋ naata, ite ye miŋ naata i la mind, komiŋ ko, yeah, after i la wo bataa bee. Miŋ naata, nte fo ka Ala tentu right now, fo ka Ala tentu. Because nte niŋ miŋ nene ko nte ko, comme ite i be a make la le, comme i be baluu la le faŋ. After i bi naa le comme normal, i active kotenke. No, nte laa la. Nuŋ a taata le kuwolu koleyaata le. Comme fo n ka lafi ka bula Ala kasi daa, sometimes fo n ka lafi ka a miira faŋ nte, waaye ɲiŋ bee ka ke nte la, fo nte n na muŋ ne ke Ala. Waaye n ka a fo le niŋ ko n be wo mind siifaa soto la de, n be junuboo le soto la. Subhanallah, yeah. N be junuboo le soto la. A koleyaata le nuŋ de, waaye comme i ye kuu kuu de daal, comme i be a accept la comme Ala le mu. A koleyaata le nuŋ, so saayiŋ teŋ, Ala ye n deemaa le comme n be alive still. So the only thing de, m maŋ a miira n ɲanta feeyaa la le in life daal, because n na miŋ dammaa experience in life, a over koleyaata le. N na ko, ite be a fo kaŋ ɲaameŋ, too taa be jee wolu koleyaata wo ti. Melu ye a loŋ komiŋ saayiŋ teŋ, doolu be jee ɲiŋ ye ɲiŋ bataa face, i naata jaŋ. I naata tubaaboolu. I ka ɲina le, bataa la le. Saayiŋ i si a ke a bee ka feeyaa le. So ite miŋ na soto komiŋ i be meŋ fo la moolu miŋ ye a loŋ ko, i ye ɲiŋ bataa face, ɲiŋ bataa siifaa. I naata fo i futata tubaabuduu. Ite ko, i ye ɲiŋ bataa bee face, because i lafita futa tubaabuduu. So i futata tubaabuduu. So saayiŋ teŋ ite, miŋ ne mu i la dreams ti? Anduŋ i be miŋ na ke kaŋ towards your dreams? Saayiŋ saayiŋ teŋ, the only thing I have, comme wo le mu, I'm going school. Yeah. Because a kummaa baata le school. Yeah. Yeah, waaye comme n na dream mu football le ti nak. Football. Waaye comme right now, n bi taa kaŋ school le. Bari i bi taa kaŋ train fanaŋ. Yeah, n bi taa kaŋ train la le fanaŋ. A foloo na fo le, n niŋ i la second team wo le be train kaŋ foloo. Good. So, a ye comme, nte ye a miira Libya, niŋ i ko i bi taa woto, i ye naa fo jaŋ. Hani i nene maŋ i soroŋ faŋ, Ala ye i deemaa, i futata tubaabu, i maŋ ɲaŋ nafiyaa la. Because niŋ ite ye a jiibee, ite, there is still thousands of people minnu ye a loŋ wolu le be Libya. A maŋ ke comme ite, ite le beteyaata wo le ti, wala comme i la keekendeyaa, wala niŋ Ala ye ite choose, ite futata jaŋ, no. Sa wo dammaa dammaa ɲanta ke la ite karaŋo ti le. Niŋ Ala ye ite deemaa, a ye ite kanandi from that danger zone, a ye i naa fo jaŋ, i ɲanta kuŋo ke la i faŋo la, i soobeeyaa de. A baraka baake, Jarama, miŋ mu n na last word ti, fondinkolu meŋ be jaŋ, aniŋ fondinkolu meŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ, i be ɲiŋ taama suloo, i si a fo ɲaa wo ɲaa, i si advice ɲaa wo ɲaa, itelu ka a miira ko ɲiŋ kuu ye a kara ɲiŋ suloo maŋ betee, i ka a miira komeŋ ko, i ka i bala ka naa. I ye kuma labaŋo ɲumaŋ soto meŋ fo la moolu ye minnu be i lamoyi kaŋ ka bo Gambia ka naa tubaabu bankoo kaŋ, i la last word to. Ɲiŋ suloo, Ala ko tooɲaa de, kabiriŋ n maŋ duŋ Gambia nak, niŋ n ŋa n teeroo ɲininkaa, ɲiŋ suloo be ɲaa, niŋ i ye jee fo, nte ka a miira le i maŋ lafi n na. Waaye comme seeing is the believing, kabiriŋ nte faŋo naata, wo diyaamoo le n ka a loŋ ye tooɲaa lemu, moolu ka miŋ